Ingdeng hini Donghap Miso Longjon Rongker Kurusar Karcho Amei kepaman pon. Lakha 16 Nomati constituency keparlo pon Donghap jutang asanchom ahin pen patirpi ponsi Donghap chek do-et aklam along Arkoi niphai 25 arni ingdeng hini Donghap Miso Longjon Rongker Kurusar Karcho Amei kepaman pon. Labangso Karcho Amei paman ponpe aphrang adap angko Arnam pharo abur ase arkli ponsi Donghap jutang asanchom alama ameiphu, meiphu Dilip Rongphar pen ingthur ponsi kachikimo amelur kai pon pen bongkrok Arnam kipu pen sai angdeng pangcheng pon. Halapu Donghap ahavar pen Karbi Anglong Autonomous Council along CEM anghoi kemandun cheng lapen HSLC BA asatlang ke-un cheng lapen doctor anghoi kachepalongdun cheng lapen contractor anatthu kachepaman cheng pen chenglok ason ason ke-undun atum aphan karcho asai deng pon. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen MLA barim anparta Director Centre for Karbi Studies a Advisor Dhorom Sing Teron, manpeng aluhi along Aron Barim Chingrum Amei Chief Convenor Kangjang Terang lapen Karbi Anglong Autonomous Council along EM barim Asuk Teron, Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen Den Arong KCS Zone ameiphu Boron Sing Teron anparta kurusar atum pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi ingsamjin pen pachun pon pusi nelitum North East Today News apherangke Pansing Rongpi pen birta nangpale. Parokhowa pen Pansing Rongpi report, North East Today News. Dak Donghap chek do-et labangso pathu aklam along ingdeng hini kurusar mate Rongker akurusar atum aphan karcho amei along, labangso amei along neli ahin pen sitame nangchetongdun long labangke kopailo pusi mathalo. Pen ning sampik labangso amei along Karbi Aron Barim aputhak angton pen dak kachohang pon aluhi atum aphan ekipathan pon long lapen dak arat atum aphan dak ahavar kadokave chinine ason an sitame kethan pon labangso ining kangsam mane la-anlo je pini pen ke neta la Aron Barim ahormu angton pensi chirim dampo pu lason matha nangkok lapuson angdeng ansi pini dak amei along kimpi kethan pon longlo. Lasi isi ning arong abang lahelo, Donghap la KCS asanchom mate ateran latum pen jitu ka-organize pon labangke mepik alamlo. Alanglitum penang pen ningkan hini an thulo. Lasi labangso keklem pon abangke alanglitum aphan chorovek nangji. Alanglitum jitu keklem pon, labangso keklem pon abangke Karbi anim, ante Karbi ajutang, labangso koson pensi ansose kechirim thekji ma. Labangso kechirim pon thekji kaiketa ilitum anim kechepangbovedetji aphan labangso kachingvai kachethan pon abangke mepik alamlo. Lasi dak labangso jutang aterang aphanta neli ahin pen ekdom choropiklo. Lasi ansose alanglitum keklem kedam along kaiketa Arnam ahirjume palongver nang. Pini ladak nelitum Donghap chek do-et aklam along ingdeng hini Donghap Miso Longjon Rongker Kurusar Karcho Amei. Labangso amei kebi pon ke ladak nelitum Donghap jutang asanchom mate Donghap KCS unit pensi patirpi ponlo. Kopi pusi nelitum patirpi pon nangkok ma pu labangke nelitum kematha pon mate nelitum kemang pon abangke ilitum jutang. Jutang ke ilitum kadokave ta chinilo, sitame jutang pen ilitum anim kopi koson ma, laso kecheprek ma chijulok ma, laso aputhak penang an aluhi atum pen penang an thekchar char atum aphan chohang pon pen nangthan pon nangpaklar ponji mene pusi nelitum chohang ponlo. Labangso along nelitum kechohang pon along ining samjin ingsamjin pen nelitum chinine ason tame nangpachini ponlo. Lasi nelitum abang mathalo ladak Karbi, ilitum Karbi pu tangte bisi ko ilitum kechinine abangke nim barim mate aron barim alongsi ilitum Karbi pu abang chipu unchotji pusi nelitum matha. Athe ladaksi jutang ta nangkeplang, jubat ta nangkeplang, pindeng ta nangkeplang, sumpot ta nangkeplang. Lasi nelitum laso kepatirpi ponji komatlo non bortoman ma non amat ilitum along laso asai along patirpi ponji abangke a-handle abi ke-ot abang ave. Laso abi ke-ot abang ave ajoine si nelitum Donghap asanchom la KCS atum pen nelitum la Karbi Jutang Asanchom atum si nelitum patirpi ponsi labangso asai abang klem ponlo. Lasi nelitum pining det le keklem pu ta kali, nelitum ningkan hini an nanglelo. Lasi moning moning system nelitum abang ke keklem ponverji abang si nelitum chesiklo. Lasi anke non nelitum aphi kethurmi ove kemi atum sitame labangso asai abang ansose keklem ponji, kedam ponji, lapen along kaprek kaprek ahavar kaprek kaprek along sitame labangso asai abang keklem pon-etji aphan si nelitum Donghap Jutang Asanchom ahin pen sitame choningrilo. Athe nelitum Donghap ahavar along klemchot pule ilitum Karbi anim kerengji kali, ilitum Karbi pu atum an ke labangso asai abang klem miti ke ilitum labangso ilitum Karbi anim abang rengre pu matha si nelitum kadokave Karbi Anglong arat along sitame choningrilo. La ilitum jutang pen chenglok, ilitum porom puthi nim rokom an tame ladak chethan chimum pon longpo, laso hongjai along aningkanvang sitame laso rat ameipi kedeng ponji aphan si nelitum chesiklo. Laso along pen sitame neli choningriji abang ke